Wel, croeso chi'n gwasanaeth boreol y bore yma. Wythnos Cymorth Cristnogol tipyn o wahanol i'r arfer y flwyddyn hon. Naturiol yn sgil gofynion y pandemig. Ond mae'n hyfryd cael dathlu 75 mlynedd o fodolaeth mudiad Cymorth Cristnogol. Mae yna lu o ddeunyddiau Cymorth Cristnogol ar-lein, felly gael eich annog chi'n gryf, awgrymu'n gryf, os chi eisiau gwybod mwy am gweithgarwch yr wythnos hon neu gweithgarwch Cymorth Cristnogol yn gyffredinol, ewch at ei gwefan nhw. Mae'n hyfryd i gael ddweud bod llawer o'i deunyddiau nhw hefyd yn y Gymraeg, a mi fyddai'n defnyddio rhai o'r rheina yn ystod y gwasanaeth y bore yma. Cymorth Cristnogol yn genedlaethol, hefyd y Cymorth Cristnogol a'i pwyslais yma yng Nghymru dros y blynyddoedd. Maen nhw wedi gweithio'n agos iawn gyda ni fel enwadau. A mae'n siŵr bod chi fel fi yn gallu cofio nifer o swyddogion wahanol, pobl gwahanol sydd wedi bod yn gweithio dros y blynyddoedd i Gymorth Cristnogol. Yn ymplith yn y Crwys, mae gennym ni bwyllgor Cymorth Cristnogol gweithgar iawn sy'n cynnal gweithgareddau, nid yn unig yn ystod wythnos y Cymorth Cristnogol, ond hefyd gydol y flwyddyn. A diolch yn fawr i chi am eich gwaith fel pwyllgor Cymorth Cristnogol Crwys. Ddigon yn sirio felly, diolch i Dduw am 75 mlynedd o fodolaeth a gwasanaeth i'n Eglwysi ni fel arf neu offeren neu braich cenhadol yn enw Eglwys Crist. Byddwn ni naturiol yn pwysleisio pwysigrwydd ein hagwedd ni tuag at y byd, tuag at y greadigaeth. A mae thema gwasanaeth Cymorth Cristnogol bore yma yn dilyn y thema o broffwydoliaeth, rôl proffwydoliaeth, yr eglwys, llais proffwydol, yr eglwys, tuag at y rhai hynny yn ein byd ni sydd yn gweinyddu cyfiawnder. Felly wrth droi at drefn y gwasanaeth, mae gennym ni weddi o nes had. Os newch chi ymateb fel arfer gyda'r geiriau mewn print tywyll. Dewch i ddathlu ein cartref gyffredin. Rydym yn ymgynnull gyda theulu'r ddynoliaeth, gyda'r mynyddoedd, ynysoedd ac anialdiroedd, a'n rhydeddwn ogoniant Duw yn y greadigaeth, gyda'r llynnoedd, afonydd a moroedd, deiwn at ffynhonell y dŵr bywiol, gyda'r tir, pridd, hadau a chynhaliaeth, rown ddiolch am ddarpariaeth hael Duw. Gyda fforestydd o goed mawreddog, ysgyfaint y ddeiar, canwn gyda llawenydd a chiron dwylo. Un gyda'r holl greadigaeth, wedi'n hysbrydoli gan y rhai aeth o'n blaen, a lleisiau proffwydol heddiw. A'n emyn cynta bore yma, 839 allan o ganeuon ffydd, Arglwydd Iesu llanw'r eglwys a thlan ysbryd dyd eich hun, fel y gwasanaethau'r nefoedd drwy roi llaw i achub dyn, disgyw lygaid allu canfod, dan driennu dyn ei fri, disgyw dwylo estyn iddo, wyn ac olew, Calfari 839.
Wrth droi at ysglythyrau bore yma, y darlleniau cyntaf o'r Hen Testament o lyfr Meica. Meica yn cyfarch yr Israeliad canrifoedd o flaen dyfodiad Crist. Clywch yn awr beth a ddywed yr arglwydd. Cod, dadled e achos o flaen y mynyddoedd, a bydded i'r bryniau glywed y lais. Clywch achos yr arglwydd, chi fynyddoedd, chwi gadar yn sylfaenu'r ddeiar. Oherwydd y mae gan yr arglwydd achos yn erbyn ei bobl, ac fe'i dadlau yn erbyn Israel. A pha beth y dof o flaen yr arglwydd, a phlygu ger bron y diw uchel. A ddof ger ei fron ef a phoeth o ffrymau, neu a lloi blwydd. A fydd yr arglwydd yn fodlon, ar filoedd o hyrddod, neu ar fyrddiwn o afonydd olew. A'r rhof fy nghytofynedig am fy nghamwedd, fy mhlant fy hun am fy mhechod. Dywedodd wrthyt fe'i drolyn beth sydd dda, a'r hyn a gais yr arglwydd gennyt. Dim ond gwneud beth sy'n iawn, caru teyrngarwch, ac ymostwng i'r rodion yn oslingedig gyda'r Dduw. Gyna geiriau o'r Salmau, Salm 46, os newch chi ymuno gyda'r geiriau fel antiffon. Canwch i'r arglwydd gan newydd, canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Canwch i'r arglwydd, bendithiwch ei enw, gyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawr, a mae i'w ofni yn fwy na'r holl ddiwiau. Rhowch i'r arglwydd dylwythau'r cenhedloedd, rhowch i'r arglwydd anrhydedd a nerth. Rhowch i'r arglwydd anrhydedd ei enw, dygwch offrwm a dewch i'w ganteddoedd. Ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander ei sancteiddrwydd. Crynwch o'i flaen yr holl ddeiar. Dywedwch ymhlith y genhedloedd, a mae'r arglwydd yn frenin. Yn wir, a mae'r byd yn sicr ac ni symudir, bydd ef yn barnu'r bobloedd yn uniawn. Bydded y nefoedd yn llawen, a gorfoledded y ddeiar, rhied y môr a'r cyfan sydd ynddo. Llawen yched y maes a phopeth sydd ynddo. Yna bydd holl brennau'r goedwig yn canu'n llawen o flaen yr arglwydd, oherwydd y mae'n dod i farnu'r ddeiar. Bydd yn barnu'r byd a chyfiawnder a'r bobloedd a'i wirionedd. Gyna gan droi at y Testament Newydd a'r Efengylau, Efengyl Marc ar 10 bennod. Wrth iddo fynd i'w daith, rhedodd rhyw ddyn ato a phenlinio o'i flaen a gofyn iddo. Arglwydd da, pa beth a wnaf i etifeddu bywyd trygwyddol? A dywedodd Iesu wrtho, pam yr wyt yn fy ngalw i yn dda? Nid oes neb da, ond un, sef Duw. Gwyddos dy gorchmynion, na ladd, na odineba, na ladrata, na cham dystiolaetha, na cham golleda, anrydedda dy dad a pham. Meddai ynt wrtho, athro, rwyf wedi cadw'r rhain i gyd o'm ieuenctid. Edrychodd Iesu arno ac fe'i hoffodd, a dywedodd wrtho, un peth sy'n eisiau yn not. Dos, gwerth y cwbl sydd gennyt a dyroi'r trodion, a chei drysor yn y nef, a thyrd, a canlyn fi. Cymylodd ei wedd ar y gair, ac aeth ymaith yn drist, oherwydd roedd yn berchen meddiannau lawer. Edrychodd Iesu o'i gwmpas ac meddai wrth ei ddisgyblion, mor anodd fydd i rai cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Syfrdanwyd y disgyblion gan ei eiriau, ond meddai Iesu wrth ein drachefn. Blant, mor anodd yw mynd i mewn i deyrnas Dduw. A mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd nag i rywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw.
synasant yn fwy byth, ac meddent wrth ei gilydd, pwy yn te all gael ei achub. Edrychodd Iesu arnynt a dywedodd, gyda dynion mae'n amhosibl, ond nid gyda Duw. A mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Bendith Duw ar y darlleniadau o'r ysgrythurau. Yn hael emyn y bore yma, 738 allan o ganeuon ffydd, gwrando Iesu ar fy ngweddi, cliw fy ngeiriau, cliw fy llef, cliw y diolch sy'n fy nghalon, am ei ddod lawr o'r nef. Mae gorfoledd yn fy enaid, am ei unwaith wisgo cnawd. Diolch Iesu, am dy fod i bawb yn frawd. 738. Cyn i ni droi at yn gwyddiau bore yma, fideo sy'n gyda ni. Fideo o waith Cymorth Cristnogol i ganoli'n meddyliau ni wrth i ni droi at Dduw mewn gweddi. Fy enw ydy Florence yn Bone Mwthani. Dwi'n byw yn hapus ac wrth fy modd yn canu drwy'r adeg. Dwi'n gwneud yn siŵr fy mod i'n hapus, ac os oes unrhyw un yn fy siomi, dwi'n cerdded i ffwrdd ac yn dechrau canu. Mae'r argyfwng hinsawdd yn achosi glawogydd annibynadwy a sychder yn Kenya. Y cymunedau tlotaf a mwyaf bregus gaiff ei heffeithio weithaf. Arferai Florence gerdded 6 awr pob dydd i gasglu dŵr i'w theulu. Roedd y dŵr mor bell i ffwrdd, allan ni ond ei ddefnyddio i olchi a choginio. Fe roedd fy ngŵr a finna'n feichiog pan oeddwn ni dal yn yr ysgol, ac fe briodon ni. Cason ni'n bendithio efo 4 o blant. Pan fu farw'r gŵr, fe geisiais i aros yn gryf. Roedden ni'n teimlo fy mod i fy hun bach yn y byd. Ond helpodd Duw fi, a rwan mae gen i nerth. Gyda help Cymorth Cristnogol, cododd Florence a'i chymuned argae pridd. Dwi ar flaenau'n rhaid.
yn enwedig ers codi'r argau. Dwi wedi gweithio mewn gardd gymunedol. Dwi hefyd wedi llwyddo cadw ieir a da byw. Dwi'n gwerthu llysiau sbar a marian ychwanegol. Gyda'r dŵr o'r argau, sefydlodd y merched ardd gymunedol. Gyda'r argau, gallodd Florence gadw gwenyn, a nawr mae hi'n cynaeafu mêl. Mae'n gwerthu'r mêl gyda ffrindiau yn y farchnad i gefnogi ei theulu. Gyda'ch cefnogaeth chi, gallwn helpu mwy o bobl fel Florence i ffynnu. Dwi'n ddiolchgar i bobl Cymru. Bydde di Dduw eu cadw a'i bendithio. Dwi'n gweddio am heddwch i fy mhlant ac am law. Cyfrannwch i helpu mwy o bobl fel Florence. Gawn ni offrymu ein gweddiau i Dduw gweddiwn. Yn ein digonedd, cofiwn am y rhai sydd yn byw gyda sychder. Sychder ysbrydol, sychder materol, a phob un sydd yn enw Crist yn ceisio diwallu anghenion syched. Gweddiwn gyda'r Eglwys. Diolch am weithgarwch Cymorth Cristnogol yn benodol. Am ei gweithgarwch yn y gorffennol a rhai a fi yn lliwio ei chyfeiriad. Cofiwn am ei swyddogion, ei gweithwyr a'i gwirfoddolwyr yn ein dyddiau ni. Gweddiwn am fendith Duw ar ei holl prosiectau ac am bob un sydd yn gysylltiedig â gweithgarwch y mudiad yn genedlaethol neu yn rhyngwladol. Fel Eglwys yn y Crwys, diolchwn am weithgarwch y rhai sydd dros y blynyddoedd wedi cyfrannu at weithgarwch Cymorth Cristnogol. Yn ogystal â hynny, fe weddiwn dros ein anghenion fel Eglwys leol. Cofiwn am ei holl aelodau. Yn wedi gyda rhai sydd yn mynd trwy gyfnod anodd o'r hyn o bryd. Cofiwn dros lais proffwydol yr Eglwys yn genedlaethol. Fel y gallu mewn gair a gweithred gyhoeddi mai fel hyn y dywed yr arglwydd. Gweddiwn dros lais proffwydol yr Eglwys ym meysydd gwleidyddiaeth, y meysydd masnachol y byd. Wrth i'r Eglwys geisio argyhoeddi a chyhoeddi efengyl Iesu. Gweddiwn dros ein gwlad, cofiwn am ein arweinwyr, dros bob un sydd yn dylanwadu ar ein bywyd pob dydd. Dros y rhai sydd yn byw ac yn gweithio yn gyson yn llygad y cyhoedd. Dros y rhai sydd yn gweithio ym meysydd iechyd gyhoeddus. Dros y rhai sydd yn ceisio ysgafnhau beichiau eraill yn enwedig yn ystod y cyfnod pandemig hwn. Wrth i ni gofio a gweddio dros weithgarwch Cymorth Cristnogol yn rhyngwladol, cofiwn am y sefyllfa sydd yn bodoli mewn cymaint o wledydd yn sgil sychder, tlodi, yn sgil effeithiau newid yn yr hinsawdd, a phob mudiad sydd yn ceisio dygymod ar anghenion yn y gwledydd hynny.
Parhawn ni ofyn am bendith Duw ar y gwledydd hynny a fe gofion yn benodol am gwledydd y dwyrain canol ar hyn o bryd. Ac fel y mae'r ysbythyrau yn ein hannog i weddio dros heddwch Jerusalem, weddiwn dros y sefyllfa sydd yn bodoli rhwng Israel a Phalestina ar hyn o bryd, a phob un sydd yn byw gyda pherigl ac mewn ofn yn y gwledydd hynny. Cofiwn am yr arweinwyr cenedlaethol a ddylanwadu ar y sefyllfa yn y rhan honno o'n byd. Ac wrth gofio am bob un sydd yn byw gyda'r anghenion sylfaenol byw pob dydd. Cofiwn am y rhai hynny yn ein gwlad ni sydd yn byw yn ddigartre, yn ddigyfeiriad, gydag ansicrwydd, gydag ofn am hyd dyfodol, a phob un sydd yn byw heb yr amodau o gysur i ni'n cymryd mor ganiataol. Cofiwn am y rhai sydd yn dygymod nid yn unig ag effeithiau newid hinsawdd yn y byd, ond y rhai sydd yn dygymod â chanlyniadau rhyfel ac erledigedd. Gwyddiwn dros Gristnogion ledled y byd gan gofio yn enwedig am y rhai hynny sydd yn addoli mewn ofn. Yn ein gwlad ein hunain, cofiwn am y rhai sydd yn addoli o bosib yng ngwyneb difaterwch. Yn ein gwyddiau dros Eglwys y Crwys, cofiwn am y rhai sydd yn mynd trwy unrhyw gyfnod tywyll ar hyn o bryd. Cofiwn am y rhai sydd yn dygymod â gweiledd, gwendid, afiechyd neu alar. Llawen hawn bod ein gwyddiau wrth gwmpasu y byd yn gwmpasu holl aelodau Eglwys Crist, beth bynnag i hiaith, i cefndir neu i diwylliant. Dyrwydd Eglwys o Arglwydd yr undod hwnnw a ddaw o'r ysbryd glân. Fel y gallu mewn gair a gweithred, cynnig, wyn ac olew Calfari i fyd anghennus. Cymorth ni o arglwydd ym mha bynnag le rwy ti wedi'n gosod ni, i fod yn offerynnau dy heddwch ath gymod di. Cyffeswn ein methiant, cyffeswn methiannau yr Eglwys. Ond gwnawn hynny yn hyderus am ein bod ni yn troi at Dduw sydd yn maddau ac yn ail greu. Offrymwn ein gwyddiau distaw personol. Gan edrych yn benodol ar ein stiwardiaeth bersonol ni o'n heiddo, ein bywyd, a'n gwasanaeth ni i Grist. Wrth ddiolch am bendithion penodol dyddiol, cyffeswn ein amharodrwydd i gydnabod Duw fel rhoddwr pob rodd a hael. Cofiwn am y rhai aeth o'n blaen ni yn y ffydd. Diolch i ti o arglwydd am ei tystiolaeth ac am y modd y bydd ynt gynnal fflam y ffydd yn ystod i bywydau. Yn ymwybodol ein bod ni yn gwyddio ac yn addoli o flaen cymundeb o saint, a rhai sydd â'u pererindod wedi gorffen a'u gwaith ar ben. Parhawn ni weddio dros weithgarwch Eglwys Crist yn y byd. Ac wnewn hynny gan ddefnyddio y geiriau un o weddiau Cymorth Cristnogol ar y sgrin ar hyn o bryd. Wrth i ni weithio tuag at fyd gwell, gofynnwn am i ni fynd diferyn wrth diferyn, carreg wrth garreg, cam wrth gam, gan gydio llais wrth lais. Ac yn yr undod hwnnw cyflwynon ein gwyddiau i Dduw yn enw Crist i fab. Amen.
A'n hemi nesaf bore yma, 673, efo norchwyl yn y byd yw gogoneddi Duw, a gwylio dros fy enau drud yn ddiwyd tra hwyf byw. 673. A'r emyn ola na, wrth gwrs, yn waith gan Charles Wesley, ond wedi ei chyfieithu gan Will Ifan, un o gyn-weinidogion y capel Saesneg oedd yn bodoli, oedd wedi ei lleoli ar safle y Crwys presennol yma yng Nghaerdydd. Dŵr. Mae problemau bod heb ddŵr yn amlwg iawn. Os yw'r dŵr yn y cartrefi yn cael ei droi ffwrdd yn sgil ryw weithgarwch lawr yr hewl ar ran y cyngor, un yn ymwybodol o'r ffaith cymaint I ni yn ei defnyddio hi. Ac os ewch chi unrhyw wlad twym I chi'n sylweddoli mor ddibynnol mae pobl ar ddŵr. Mae hefyd cymaint o broblemau yn sgil gormodedd o ddŵr. Mae problem llifogydd afonydd yn torri I banciau ac yn ymlaen mor amlwg yn ystod ein cyfnod ni, yn ein gwlad ni yn ogystal â gwledydd eraill. Prinder neu ormodedd. Does dim fawr o gydbwysedd yn y ffordd yma adnoddau dŵr y byd yn cael ei defnyddio. Fel o'n i'n gweld yn y fideo yna, mae yna gymaint o gymunedau sydd â phobl a'i bywolaethau yn dibynnu ar ffynhonnell o ddŵr blan, ffynhonnell digonol o ddŵr. Y myd ameth. Ni'n cymryd ein bwyd ni mor ganiataol, ond mae'r amaethu yna hefyd ledled byd yn dibynnu ar iawn ddefnydd neu priod ddefnydd o ddŵr. Ac wrth I ni, fel Cristnogion, fod yn ymwybodol o'r problemau hynny a'r anghydbwysedd yna sydd yn ein byd ni. Beth yw ein rhôl ni fel Cristnogion? Wel, y diwynydd Almaeneg Walter Brueggemann sy'n disgrifio proffwydi. Os mae'n gwaith yr eglwys I fod yn lais proffwydol yn ein cenhedlaeth ni. Mae Brueggemann yn disgrifio proffwydi fel pobl sy'n herio y dychymyg. Pobl sy'n herio'r dychymyg. Neu mewn geiriau eraill, pobl sydd yn dweud wrth pobl eraill, wel, fel hyn gallai pethau bod yn y byd. Proffwyd o bosib rhywun sy'n dangos darlun o sut y gall bywyd fod, neu sut y gall y byd fod. Maica, yr holl ganrifoedd yna cyn ddyfodiad Crist, erbyn hyn, canrifoedd o'n blaen ni. Beth sydd gan broffwyd o'r Hen Testament I ddweud wrthyn ni yn ein cyfnod modern ni? A beth sydd gyda ni I ddweud sy'n berthnasol i'r sefyllfa o anghydbwysedd am brith adnoddau'r byd? Beth mae Maica yn wneud? Maica yn un o'r proffwydi leia, Amos, Maica a Hosea, oedd yn proffwydi cymdeithasol iawn, edrych ar ei byd nhw, ac edrych ar sut oedd y genedl yn cael ei lliwio a'i rhedeg
gan y rhai oedd mewn sefyllfaoedd o awdurdod. A tro ar ôl tro, gan ddefnyddio term modern, maen nhw'n galw allan yr arweinwyr hynny. Os maen nhw chi taflu goleuni ar yr arweinwyr a gweud, wel, sut ych chi'n ymdrin â'ch pobl? Sut ych chi'n ymdrin ar byd o'ch cwmpas? A beth mae Micah yn wneud, llyfryn bach, tua diwedd yr Hen Testament, mae'n enwi trefi a mae'n enwi dinasoedd lle roedd pobl yn cael eu gormesu, neu lle roedd pobl yn cael eu hatal rhag defnyddio'r adnoddau oedd yn perthyn i bawb, yn tyfu yn naturiol i bawb, ond lle roedd ar adnoddau hynny ond yn cael eu defnyddio gan grŵp fechan o bobl. Mewn geiriau eraill, yr awdurdodau wrth geisio defnyddio adnoddau yr ardal yn ei neilltuo nhw i'r cyfoethog. A be mae Micah yn wneud yw tynnu sylw cyfrifoldeb arweinwyr, neu'r bobl yn y cyfnod yna oedd yn cael ei gyrru gan bwer, neu'r syniad o ddylanwad, neu'r pobl oedd yn cael ei gyrru gan eu pwysigrwydd, neu safle, neu sefyllfa ariannol. So bydwch ymlaen yn cenhedlaeth ni, yn y byd modern, gwaith proffwydol yr eglwys, yw tynnu sylw yn aml, neu taflu goleuni ar y pwerau hynny, neu at y mudiadau hynny yn ein byd, sydd yn ddylanwadol at yr arweinwyr, o bosib gwleidyddion, neu unrhyw un yn y meysydd gyhoeddus yn y byd masnachol, sydd â'i dylanwad yn gallu effeithio da neu'r drwg ar bobl eraill, neu'r bobl hynny sy'n esgeulus o'r doniau neu'r adnoddau y Duw wedi gosod yn ei dwylo. A byrdwn syml y proffwyd Micah yw hyn yn y cyfieithiad newydd, mae'n dweud, gwneud beth sy'n iawn, caru teyrngarwch, rodio o'n ostyngedig. Dyna y geiriau yn y cyfieithiad newydd. Mae'n well gen i yn yr achos yma, ein gyfieithiad William Morgan, yn lle gwneud beth sy'n iawn, mae William Morgan yn defnyddio'r term gwneithir barn. Gwneithir barn. Duw yn galw arno ni i weithredu cyfiawnder. I wneud beth sy'n iawn, weithredu cyfiawnder. Y cyfieithiad newydd, caru teyrngarwch. Eto mae well gen i'r hen gyfieithiad, hoffi tregaredd. Hoffi tregaredd. A'r trydydd cymal yn y byrdwn syml yma gan Micah, rodio yn astyngedig, ydy'r cyfieithiad newydd, yr hen gyfieithiad, amostwng i rodio gyda Dduw. Micah wrth arweinwyr i gyfnod, gwnewch barn, hoffwch drigaredd, amostyngwch i rodio gyda'ch Duw. Mewn geiriau eraill, galwad ar ei bobl fyw yn gyfiawn ac yn uniawn, ond i wneud hynny dan oleuni bodolaeth Duw, i rodio yn ostyngedig gyda Duw. A falle mae rhôl chi a fi yw Cristnogion, wrth i ni edrych ar y byd o'n cwmpas, yw sylweddoli, wel, y Duw yn rhan o'r darlun, a'n cyfrifoldeb ni yn aml yw atgoffa pobl bod Duw dal yno, a bod Duw yn dal yn rhan o'r darlun cyfan. Ac wrth i ni geisio bobl i annog byw gyda'i gilydd, neu cyd-byw gyda'i gilydd, neu wrth i ni fel Cristnogion cyflwyno efengyl iddyn nhw sy'n galw arnyn nhw i weithredu ac i fyw mewn ffordd arbennig, i atgoffa nhw, dylen nhw wneud hynny, nid er mwyn eu hunain, nid er mwyn eu cydlyn yn unig, ond am fod Duw yn rhan o'r darlun. O'n i'n darllen yn gynharach allan o'r efengyl, ac chi'n cael y darlun yna o'r dyn sy'n dod at Iesu, gyda'r cwestiwn oesol, beth sy'n rhaid i mi wneud i etifeddu bywyd trwyddol. Ac yn ôl yr adroddiad, y dyn yma wedi ceisio cadw'r gyfraith yn y ffordd gorau mae'n gallu. Un peth sydd yn angen rheidiol, a mae Iesu'n ei herio fe. Mae'n amlwg bod e'n ddyn cyfoethog, a mae Iesu o bosib yn ei herio fe i weid, gan ddweud, wel, os wyt ti mor dda, wyt ti'n honni dy fod ti, gwerth dy eiddo y roi'r clodion. Cofiwch, y geiriau hynny
wedi cael ei llefaru wrth Iddewon pybyr. Iddewon oedd yn credu ar y pryd bod golyd, llwyddiant yn arwydd o fendith Duw ac yn rhywbeth i'w ddefnyddio. Ond mae Iesu yn dweud wrth y dyn yma i werthu hwnna, i roi hwnna o'r neilltu. Mewn geiriau eraill, i roi'r pethau oedd yn bwysig iddo fe naill ochr. Mae'r her yn wir i ni heddiw ar un peth. Mae Duw yn galw arno ni i roi'r pethau hynny yn ni'n glynu wrthyn nhw. Naill ochr. Gan sylweddoli bod yn hawlio yn teyrngarwch mwyaf. Ac yn eiriau'r Efengyl, mae ar ôl i'r dyn yma cael ei herio i werthu holl eiddo. Mae'n diflannu a mae Iesu'n troi at ei ddisgyblion. Ac yn ei cael y geiriau rhyfedd yma, Iesu yn sôn am ddyn cyfoethog. A Iesu'n defnyddio'r geiriau hyn i bod e'n haws i gamel fynd i mewn trwy grau nodwydd ac i rywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Haws i gamel fynd i mewn trwy grau nodwydd nag i rywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Mae yna broblem os wnewch chi gymryd y geiriau yna'n llythrennol. Achos dyw Iesu ddim yn gweud na chaiff dyn cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Beth bynnag yw ein doniau ni, beth bynnag yw ein hadnoddau ni, sut i ni'n defnyddio'r doniau neu'r adnoddau hynny sydd yn bwysig. Felly nid condemniad o gyfoeth sydd yma yn syml. Nid beirniadaeth o ddyn cyfoethog, ond beirniadaeth o agwedd. Beirniadaeth o agwedd. Pam? Wel, am flynyddoedd, neu fues i'n meddwl mae crau nodwydd. Oedd crau'r nodwydd i chi a fi yn defnyddio wrth winio. Ond mae'n debyg, yn ôl ysgolheigion, ac yn ôl beth byddai'r disgyblion cynta yn deall o'r cyfeiriad yma at grau nodwydd, rhywbeth hollol wahanol oedd yn meddwl Iesu. Mae'n debyg y muriau y ddinas, muriau Jerusalem. Roedd yna byrth. Ambell un o'r pyrth yna yn byrth ar gyfer pobl ar gefn camelod. Ac enw lleol ar y pyrth hynny, mae'n debyg, oedd llygad y nodwydd, eye of the needle. Nawr, meddyliwch chi, dyn ar gefn camel, cyn mynd mewn i borth, roedd yn gorfod symud oddi ar, disgyn oddi ar y camel. Mae'n debyg yn y pyrth yma, ond yn byrth isel, ac roedd gofyn i'r camelod hefyd i disgyn. A mi allwch chi ddychmygu'r darlun camel yn plygu ar ei gwrcwd cyn mynd mewn i'r pyrth arbennig yma, pyrth y nodwydd. Mae'r darlun a mae'r ystyr felly yn eitha syml. Cyn mynd mewn i deyrnas Dduw, mae rhaid i ni ymostwng. Fel y sawl oedd yn gorfod ymostwng oddi ar ei gamel, fel y camel oedd yn gorfod plygu i fi mewn trwy borth llygad y nodwydd i ddinas Jerusalem. Yn yr ystyr yna, felly, i'r rhai sydd â digonedd, mae'n alwad ar iddyn nhw ymostwng. Sylweddoli bod i hadnoddau bod eu cyfoeth yn deillio oddi wrth Dduw. A bod gorfodaeth arnyn nhw i fod yn iawn stiwardiad o'r adnoddau hynny. A llais proffwydol ein heglwys o bosib yw galw ar y rhai sydd mewn bri, galw ar y rhai sydd mewn awdurdod, galw ar y rhai dylanwadol yn ein byd, i sylweddoli bod Duw yn rhan o'r darlun, ac yn ei hymwneud â'i Duw, mae'n rhaid ymostwng i rodio gyda Duw, plygu fel y sawl oedd yn mynd ar gefn camel i fewn i dinas Jerusalem trwy lygad y nodwydd. Agwedd meddwl, newid, gweithred o ymostwng. Wrth i ni canoli meddyliau, mae yna weddi o ymgysegriad am waith Cymorth Cristnogol ac am ein agwedd ni tuag at y byd. Duw Tregarog, diolchwn i ti am alw Cymorth Cristnogol i fod yn gyfrwng gwasanaeth a newid. Am alluogi Cymorth Cristnogol i ddadlennu tristo tlodi. Am ei llais proffwydol yn erbyn anghyfiawnder. Am ei dewrder a'i eriolaeth dros gyfiawnder.
Diolchwn i ti am dy ffyddlondeb dros y 75 mlynedd diwethaf. Rhoddwn i ti ein moliant a'n diolch. A'n hemyn ola bore yma, 807 allan o ganeuon ffydd, nid oes yn Rhist, na dwyrain, de, gorllewin, gogledd chwaith. Gymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddeiar faith. 807. A geiriau ein bendith y bore yma, eto waith Cymorth Cristnogol. Bydde di Dduw ein bendithio ni gyda rhyfeddod tuag at ogoniant y greadigedd. Bydde di Dduw ein bendithio gyda dicter tuag at ddifetha'r greadigedd. Bydde di Dduw ein bendithio gyda dewrder ar yr awr bwysig hon. A bydde di bendith Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân, orffwys arnom ac ar yr holl greadigedd, y dydd hwn a phob dydd sydd i ddod. Amen.